Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:41. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Huwebes. Pitsa 18 na bulan sa Hunyo tuig 2020. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyu diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Pila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal, mga ICLIP beneficiaries nakabaton bulig pinansyal. Transport groups nangabay sa syudad sang istrikto nga pagpatuman sang 50% sang capacity sang PUG. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Ginpanginwala sang Department of Interior ang local government ang aligasyon sang bayan muna nga ang mga local government unit nga ginaligar pursa kuno nga ginapasuporta sa kontrobersyal nga anti-terrorism bill. Suno kay DILG spokesman Undersecretary Jonathan Malaya, nagapabulag-bulag lamang ang bayan muna sa reklamo sa mga LGO kag sang pumuluyo ilabi na sa mga lugar nga padayon ginaguba sang mga terorista kaangay sang Marawi, Samar, Bicol, Caraga kag madamo pa nga iban. Dugang panimalaya nga dapat manumdumon sang bayan muna nga ang LGO mayara sang kaugalingon nga pinsar kag makadesisyon sa ila may angot sa national issue. Pila ini ka mga bagay nga ginapamiripigid sang Department of Interior and Local Government. Ya may ara kami at kaugalingon nga tinindugan. Wala kami ginapursa nga suportahon gid ining anti-terrorism bill. Ang punto kasimple, kung ining anti-terrorism bill magasintro lamang sa matuod-tuod nga terorista, wala gid problema. Hindi lang paggamiton nga alagyan agod hingabuton ang kontrapartido kung laktan ini sang politika. Hindi lang paglaktan ini nga kung ginahingabot ang isa ka persona kag kontra administrasyon itag siya nga isa ka terorista. Ini ang nasambit nga kontrobersyal nga hagna, wala ginman sang kalainan kung husto ang iya ginahandom sini nga terorista lang ang panglagson. Kag hindi pagsaplahon ang pila ka mga personalidad gamangod kontra politika, bangod ang pila ka mga grupo mainit nga nagaarangkada sa administrasyon, itudlo nga mga terorista, ina wala nagakabagay kag hindi dapat matabo sa pungsod Pilipinas. Kung hindi ka terorista, wala problema. Sa nasiling ko na basta host nga pag-implementar kag hindi pag-abusahan sang pila nga ara sa poder kag subong man ang naga-uniforme naton nga mga kauturan. Kung matuod nga terorista lang ang lagson sini, pananaw ko personal nga opinyon, wala problema. Basta hindi lang maglabang sang kasugtanan sang among anti-terrorism bill. Hindi pag-abusuhan, hindi paggamiton personal bindita, kag iban pa nga mga bagay
nga mahimo nga liwat ikaibwal naman sang pumuluyo. Ang tagsa-tagsa may kaugalingon nga mga tinindugan, mga bersyon nga ara sa anti-terrorism bill dapat ipasiguro, ipaintindigid sa publiko nga ini para gid lang isingle out gid nga terorista lang kag hindi para sa iban nga kontrapartido kag nagayaw-yaw sa mga administrasyon kontra gobyerno. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:46. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Pagdayon Aksyon Radio, Bacolod saludo. Gimpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year Art Tayhupoy, Reporter of the Year Brian Morden, News Presenter of the Year Boy Duran, Special Awards for Administrative Nani Kirao, Best Radio Drama ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM Aksyon Balita Banat Dulid ni Aksyon Rex Cantong, kag Best Entertainment Program for AM This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home.
Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:53 na morning. Maulo-ulanon, mabulubugnaw nga kaagahon sa bilog nga dakbanwa sa Bacolod, kag bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Ang pagtupa sa ulang ginakalipay ini sang aton mga mangunguma agod makapananom naman kag ginakalipay man ini sang aton mga kakahuyan nga basa pirming kadutaan. Apang sa pila naton ka mga utod iya nga ara sa mabahaon nga mga lugar daw ginakulukulbaan kung magpadayon kag magalawig ang pagbubo sang ulan. Kamusta ang syudad sang Bacolod sa sini nga adlaw? Wala sang opisina, charter day naton dire sa syudad sang Bacolod. Aber lantawon ta ini lantaw ta sa patrol ang sitwasyon sang palibot sang syudad sa Bacolod, posibilidad talag sa galagaw sumong bangod kay nagbo ang ulan. Kamusta ang pila ka mga balita dire sa syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental? Aber itugyan tay ni nga paglaragway sa aton patrol sini nga kagahon. Balita sa patrol. Upod kay aksyon Alvin Graba. Action Alvin! Action Fred, good morning. Extra nga paghalong sa pag-uyat Manabela para sa aton sining nga mga kauturan nga naga-drive sa mga salakyan, 2 guma, 3, kag 4 guma, no? Kay basa ang dalanon sa syudad sa Bacolod. Actually, Action Fred, naga-dabu-dabu na gid lamang, no? Ang pag-konsubong, dabu-dabu, dabu-dabu, it's due. Action Fred, no? Medyo basagid ang dalanon sa syudad sa Bacolod. Ang sitwasyon karon, especially ang patrol ari diri sa area, sang nadalan sang Lopez High na una naton ginlabian
ang sitwasyon man sa Ceres South Terminal. Kung balada mo na ang nag-aamat-amat, bala nga mga pasahero amat-amat sakay, pauli going south, ti jutay pa lang action friends sa siningatin nun, ibig gani ang mga taxi drivers nga nalabayan naton, ara lang sila sa higat sang dalan, iban gani ka tulog-tulog pa ang iban nga mga drivers sang taxi. And ginalabayan man naton ang area diri sa area sang barangay 30 action friend. And barangay 33 diri Dampi sa may damo sang mga pinya sa Bungaga action predo. Mga pinya ni halin ini sa Salvador Benedicto nga mga pinya nga nakitan man naton sa Bungaga nga ginahanay man para sa aton sini nga mga kauturan luyag magpamalaklon temprano pa prutas nagliligat to action pred kunti damo sang mga damo sang mga iban nga mga klase sang prutas diri naman sa area sang Libertad, partikular sa barangay 33 Lopesina. Kuan action pred subong niya jutay na lang ang mga ginabaligya diri nga kung sa prutas ang paghahambalan pero ang nagabaha subong ang pinya gani action pred kagina naman kung kita kung tagpila tinumpok subong ang pinya action pred pwede ka kabakalya 5 kabilog sa 100 pesos so matupa ni siya sa 20 pesos ang bilog pero may mga dalagko. Action Alvin, Yes sir. panugyan sa aton mga tagpalamati gusto kang maglawig ng kabuhi mo. Kinanglan nga kung ano nga season sa prutas ang gatuhaw. Amo nang kaunon mo. Butang ta ehemplo, bulan sa Ngunyo paho. Amo nang kaunon mo. Pagabot sa tiyempo naman nga nagatuhaw ang mga kalabasa naman. Pagabot sa tiyempo nga tig-chiko naman. Kada abot sang season sa prutas, kinalan makakaon ka, kaya mo na kuno sikrito sang malawig nga kabuhi. Ay, the best na siya action na Fred. Subong ko lang din na ibaluan at sekreto sang malawig nga kabuhi kung ano ang muda sa mga prutas ati amo ni siya action Fred. Correct. Ako nga ni, bisan muda sang tino gakaon ko eh. Ayo, tino ang damo na siya action Fred no sa mga talamnan bala. Ara na. Oo. Nakakita na ko sina action Fred tino galing kiti ang iba no wala na ginasapak pero ginakaon gali si action Fred. Oo, namit na tamis. Oo. Tiyempo sa lumboy, kaon makulumboy. Amo na bla. Basta kuno season gani sang prutas, kaon kagid. Sikrito sa malawig nga kabuhi. Yes, that is why diriya sa area sa Libertad ti damo di subong nga action Fred nga pinya ho siling ko gali kagina pinya daw kaparaga kolang galinya ang pinya nga ginahan ay sa aton siling nga mga kauturan sana siling ko na gani may ara diri gagmay action Fred 7 ka bilog for 100 pero gagmay na ni siya at isaktohan gili siya kung galuto kaya bi patutin pili pa gili sa ibutang siya action Fred ang iban diriya kung gusto mo ang kaunon gid lamang bulong abi sa kahidlaw sa pagkaon sa pinya ti damo diri action Fred may dagko diriya ang dagko diriya may ara tag 30 pesos may ara man tag 40 pesos pero dagko na giliya ang tinumpok niya mga regular tag 100 pesos for 5 pieces no 5 kapiraso at 100 pesos ang sitwasyon diri sa nasiling mo na gani action Fred kagina ti estimate mo jutay gagalagaw jutay gidya action Fred bisa na nagabiyahe sa buong jutay ang mga nagabiyahe pa sa Siningatinion ang mga nagalagaw pakadto sa Libertad Public Market jutay pagid lamang no sa mga nagalagaw pero basta ang dalanon sa nasiling tana extra kag extra pagid nga paghalong sa pag-uyat sang mga manubela sang tagsa ka mga salakyan. Sitwasyon sa syudad sa Bacolod rekta sa patrol with aksyon na ni Kiraw ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio Philippine Standard Time, pangot kita sa tak na las 5. Luto na. Nami gini timing gito, alas 5 gid siya. Bawa. Kung may mga lulutoon kas ni galuto kabi ehemplo laswa karon mo sa lutuon mga alas 6 bla. Ti mga pilam lang ka minutos na luto na dayon ang mong pagkaon mo. Do ginapulo pangita ko nga dok namin sugba baboy ay kilain. Nabla sila sugba mo nga
gaso sa sulod sa balay mo tamot ya. Tapos preparahan mo na siya sang sinamak, patis, kotitot, pusan mo siya. Tapos may klamunding ka. Baw sa kanami. Ako nga natuktukan ko pa na ahos mo, kagluya. Natuktok ka pinobla ka ibutang iburibo da. Agamo dang itulutos mo, pagbakit mo nga, ginakihan mo ga aso-aso pa. Ang sinugbang baboy, inuuno mo da sa sos. Garaguso agaya, portis pagkanamit. Gapanaganto ng laway mo. Sige na, bugtaw ron, adlaw ron. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:01 na. Libre nga medical check-up, libre nga konsultasyon, nagapadayon sa Life Extension Clinic, alas 9 sang aga, tubtob alas 3. Ang takna sa hapon, pamasyar ka mo na. Pa-check up ka mo, importante na. Subo nga kadelikado nga panahon. Komportable matinlo ang Life Extension Clinic, sigurado maatipanan gigamo. Langkoy bakal kamo sa ila produkto. Mabakal sa Life Extension Clinic ang pinakasikat, pinakamapatihan nga vitamin hormone. Ang vitamin hormone nga rekomendado sa mga medical doctor, makapalikaw sa aton sa 17 kasay isang kanser kagalos 105 ka pamalatian. Ang numero 1 nga Life Extension Vitamin D3. Sa iban nga kapungsuran na panawag sini Super Life Extension Vitamin D3 nagakakasabalatian nga nagtapik sa aton kalawasan kag dipinsa ninyo sa mga balatian katulad sang COVID-19 nga hindi kamo tapikan sini nga kagaw kag balatian. Life Extension Vitamin D3 mabakal ninyo sa tanan nga sanga sang Sincer Drugstore, Negros Grace Pharmacy, kagalos tanan nga butika sa Bilog nga Negros. Diri sa Bacolod, ang Life Extension Clinic aralang sa GE Esteban Building, Dalan Lacson, Burgos. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:03. Mabalik kami pagkatapos ini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao.
Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay, sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Duso ang paghatag naman kapangabay kay Presidente Rodrigo Duterte nga ilakip sa benepisyaryo sang Social Amelioration Program ang mga katapo sang barangay kapitan kag barangay kagawad. Ako ya kon padayunon ini kumpormi ako, upod ako. Basta gani bulig kag ayuda para sa aton mga kauturan, ako ya 100% upod ako. Ang ginaduso nga paghatag sang pribilehiyo. Subong man ilakip sa among programa sang gobyerno ang mga manunudlo sa pribado nga bulutuan, ilakip ang mga senior citizen nga manubo ang pensyon bulanan, ilakip ang mga driver, magagmay nga mga negosyante, ini nga mga bagay para sa akon maayo basta masarangan malang kamay pundo ang gobyerno. Pero may ginapahanumdom ako sa nagamonitor subong. Pwede guro gapangabay kita sa kadamo sang mga sektor sa bilog nga pungsod Pilipinas, isa lang ang ginakasubuan ko gid nga dawala ya madumduman. Ang sektor sang mga dramatista. Mga dramatista kontraktual ini sila mo. Hindi ini siya regular nga mga empleyado. Wala gid bala sa nakadumdum nga magduso nga ilakip ini sila sa Special Amelioration Program. Nga dapat damo ni sila. Sa bilog nga pungsod Pilipinas, ang mga dramatista di hamak kadamo sini. Luwas sa pila ka mga regular nga mga empleyado sa mga telebisyon, radyo, kay ini sila may fix nga sweldo. Pero wala gi kita makadumdum nga ang mga dramatista dapat nga iduso kag ilakip man sa Special Amelioration Program. Wala gi sang mamalidada, wala gid sa nagamonitor sa aton dire nga mga opisyal sang gobyerno nga magaduso nga madumduman Manila ang mga dramatista. Ginakalingawan ini. Halin pa sang una sang aton mga kauturan. Te sa mga telebisyon niya gagwa da nga mga telenovela ya lagko sweldo na. Pero sa mga radyo bla nga dramatista, da wala gid nila madumduman, wala gid sang mamalida, wala gid sa mga grupo sang pila ka mga ahensya sa gobyerno nga nakadumdum nga ilakip man ang mga dramatista sa Special Amelioration Program. Pabati-bati mo na. Base bala, may makadumdum. Inis laluyag na ito, gag sa hindi, sa tion subong sa special o kon initawag nga physical distancing, pobre inis lagi mati. Hindi ka ka-record kasi isa ka drama room, gatingob nga muda. Ibangod sang physical distancing, hindi inis lang makatrabaho. Ang aton punto, simple lang. Basit pa man lang inyo madumduman. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:10 na. Mabalik kami. Duga nga mga isyo, duga nga balita, pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Standby. Ikaw nang ginapamata
Tiyanamon ginasandigan, tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y, sa bisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalangnan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus,
pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. COVID-19, bangod sa pagpabaya sa pila naton ka mga kauturan katulad sang Cebu, ginbalik sa enhanced community quarantine. Ang Manila ipaidalom sa general community quarantine. Ang pila ka mga lugar katulad sa Bacolod kag probinsya magapadayon sa modified general community quarantine. Tob-tob sa Hunyo 30 ang pamangkot sa pila naton ka mga kauturan pagkatapos sang Hunyo 30. Ano ang matabo sini mga lugar nga ginpaidalom sa modified general community quarantine, ehemplo syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Ang pamangkot niya ti kakasunta na ang Christmas naton sa Hulyo 1, wala na kurpyo sa Hulyo 1, depende na sa kamatinumanon naton nga pumuluyo. Kung nagatumang kita sa mando sa mga local government unit, mga physical distancing, face mask, kagiban pa, kag kun wala na sa natapikan sang kagaw o kung ining coronavirus, posible makabalik kita sa kinaanda naton nga pagginawi. So, nagadepende ini sa pagtuma naton nga hindi mangin na salawayon bla kag ritubado. Iban kapadayaw, malagaw ti hindi gi magsuksok Christmas. Ang iban na luyagig nga maghala no sila pareho bisan may physical distancing. Ti ko mag-ambos ini nga padayon nga may ara nagakalatnan ti mabulubudlay kita mag-ayo. Mabudlay magsiling sa national government kag sa IATF national o samon di wala o. Tianon mo na kay nagatuluhaw gyapon ini kay man may mga tig-ulo. Siling sa iban niya ti may bulong naman gakayo galing iban nga natapikan sang COVID-19 abot ko may bulong
Wala pa ya bulong na tukiban. Ang kagaw na ya, sa pagtuon, 14 diyas madula na siya sa lawas mo. Natural nga madula na siya, 14 diyas, pero hindi ka magsalig. Pagkatapos, nga mga negatibo ka, may araya gabalik ang kagaw. Nanamitad sa imo bla, mabalik-balik sa lawas mo, nagnegatibo ka, nagpositibo ka naman liwat. Di kinanglan, halong. Kung nagasunod lang kita, sa pila ka mga pulisa, sa national, provincial, kag local government, posible ang inyo ginaayo, ang ginakahidlawan ninyo, nga kinandan nga pangginawi, matabo ina. Kon magtuman kita, kon hindi magtigang ulo, kag hindi kita retobado. Action Radio, Philippine Standard Time, las 5:21 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y sagsag ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Madayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo.
Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Agad pa siyang banwa, mapugnaw na hangin niya.
sandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan ano nga kaintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga italak na. Malasig pero sigurado. Sa City Hall, Transport Group nangabay sa syudad sang istrikto nga pagpatuman sang 50% sang capacity sang PUG. Balita City Hall. Kita Leo po kay Action Dale Salazar. Action Dale, please go ahead. Bayo Action Fred, nagpangabay ang nagkalinlain nga transport group diri sa mga syudad sa Bacolod kang isang feedback na kag stone sa LGU sang syudad nga kon mahimo Action Fred iistrikto ang pagpatuman sang regulasyon nga ginapapanaog sang LTFRB nga 50% gid lamang sa mga pasahero ang pwede nga makasakay sa mga public utility jeepney kon PUJ. Ginpahayag ni City Councilor Dindo Ramos ang nagapungkong at chairman sang Committee on Transportation Action Fred nga naobserbaran Action Fred sa mga transport group nga may mga salakyan nga may masobra sa 50% ang pasahero nga makasakay. Rason Action Fred nga nagapanugyan kag nagapanawagan man si Ramos sa mga PUJ driver nga mag-comply sa direktiva sang gobyerno nasyonal bangod ini ang para sa kayuhan sang tanan kag precautionary measure kontra COVID-19. Suno kay Ramos ang Bacolod City Police Office kag ang Bacolod Traffic Authority Office sa bitaw amo Action Fred ang may poder para magsaway o kon magpanakop sa nagalapas sa sininga pulisa. May mga observation nga may mga salakyan nga nasubra sa 50%. So nga man lang kung
nag-require man lang sila or nag-request man na sa implementation sa aton nga guidelines. So sa akon nga nakita daw wala man na sang issue gid kiti tungod nga kinahanglan gi man. Kung ano ang gina-require sa aton nga ang national government, we should have to comply with that. So nataon ta kung bala may aragin man sang hindi compliant sa requirements ng aton nga IATF national. Nabatian si City Councilor Dindo Ramos. Mabudlay mga kaaksyon ang magmasakit kag magpa-hospital bangod magastos para proteksyonan ang aton ikaayong lawas kag mapabakod ang immune system. Mag-inom sang Santon Plus Gold. Ini ang panigurado nga all natural extracts kag epektibo ang imo ginainom kontra sa mga masakit. Ang Santon Plus Gold ang mayara sang mangosteen, balunggay, margoso, garlic kag spirulina nga makitaan sa isa ka kapsul. Ang Santon Plus Gold ang mabakal sa mga butika. Kag syempre iniban magkalipat nga maginom sang pinaka-healthy nga kape, ini ang Life Extension Coffee Mix. Ang Life Extension Coffee Mix mga kaaksyon ang pinakauna kape nga mayara sang vitamin D3. Gina-recommend sang DOH ang vitamin D3 bangod nagabulig ini sa madamo nga mga balatian kang isang cancer, nagabato sa mga infections, nagapanubo sang blood pressure kag nagabulig man pabakod sang aton na immune system. Ang Life Extension Coffee Mix ang mabakas Life Extension Clinic sa GA7 Building Lacson Street, Bacolod City kag sa mga butika. Basta kape, mag Life Extension Coffee Mix na with vitamin D3 na kita. Ang kaaksyon nyo sa Bacolod City Government Center Action, Dale Salazar, una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:37. Mabalik kami. Dugang nga mga balita pagkatapos ang mga ini. Sayron ta. Yung banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa
sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na nga'y Sansan anong nakalintangan Responsable at pagbalita Pagdahil na ipalaknan Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalanggan Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR
ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan Clip beneficiaries, nakabaton bulig, pinansyal. Balita Kapitolyo. Detalye siniyo po kay Action Marlon Hilubia. Action Marlon, please go ahead. Ginpamunuan ni Negros Occidental Governor Bong Lacson na paghatag sa tour ang ining beneficiaryo nangod sa ginhatag sa ning contribution sa peace and order situation sa Bogos nga probinsya. Ang seremonya ginasaksihan man nantay DILG Negros Occidental Director Attorney Ferdinand Panes, araman ang 303rd IB Commander, NOCPO Provincial Director, kag ang representante sang USLS Bahay Pag-asa. Kay Lacson, inisan pa lamang ini nga bulig pinansyal ang ginhatag sang gobyerno. Ang ICLIP ang isa ka strategic flagship program sang gobyerno nasyonal nga nagatuyo para maangkon ang peace kag development agenda. Ang kaaksyon yung gikan sa Kapitolyo, Action Marlon Herovoya. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:48 na. Mga blatter entry pagkatapos ini. Yung banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Patayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Patayon Action Radio, salamat kisa pa servisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Patayon Action Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag
sa gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampilikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sansan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Radio Philippine Standard Time, las 5:52 na, Evergreen Herbal Capsule. Amoy ning gamitan ninyo. Kay nagatinlo ini, nagapabakod, kag nagabalanse sa inyo lawas. 7 kasangkap gitingob sa isa ka kapsula. Ang resulta ya, Evergreen Herbal Capsule. Dako ang mabulig sang Evergreen Herbal Capsule sa pagpanubo sa inyo blood sugar, bad cholesterol, uric acid, hyperacidity, sobrang asin kag creatinine. Pero kung kulang ikaw sang vitamina, dugangan niya vitamin A, C, B, magnesium, potassium, calcium, zinc, dugangan inaasang Evergreen Herbal Capsule. Amo na nga ang panawag sa iya, ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Aprobado ini sang Food and Drug Administration ang Evergreen Herbal Capsule. Gamita ini pangdipinsa sa balatian na binagikaron sa kadelikado sa panahon bangod sang COVID-19. Ang Evergreen Herbal Capsule mabakal na sa tanan nga malapit nga butika sa inyo lugar. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:53, pipila ka mga blatter entry, opisyal ganabalhag sa record sang aton kapulisan. Balita sa pato. Upod kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. John Fred, 21 tanan ang nagaladakpan sa wala pagsuksok sang face mask kag curfew. Sa station number 7, 7 ang nagaladakpan pero wanted sang kasukuan. Ang nadakpan man sa mga kapulisan, ini siya ang gaging kilala kay Ninita Bancruz alias Ninita Hilaga, 42 anyos. Nag-aapuyo ni siya sa barangay Purok San Roque, barangay Handumanan, diri sa siyudad sa Bacolod. Nausunod diri kay Police Major Jovil Sidel, ang station commander sa Police Station number 1, si Bancruz Action Fred ang ginserbihan sang mandamiento de arresto sa kaso nga pagpangawat din ng warrant of arrest ang gin-issue ni Judge Karen Joy Tan Gaston, ang presiding judge sang MTCC Branch 6. Sa station number 2, wala sila sa may nadakpan nga nakabayular sa EO number 35-38. Pero alas 11 ang takna kagabi, may nadakpan sila sa bypass operation sa Purok Tambi Palad, Barangay 10, diri sila sa Bacolod. Ang subject diri, naging kilala kay Gladys Ruby Pilarta, 39 anyos. Nagapuyo ni siya sa amuman nga lugar. And nalakip sa nadakpan amo si Edison Saho, 32 anyos. Nagapuyo man sa barangay 14 diri sa siyudad sa Bacolod. Nausunod diri kay Police Major Sherlock Gabana, ang hepe sa Police Station number 2. Si Pilarta ang ginakabig man sa street level target individual nga nakuha man sa suspect ining 8 tanan ka plastic sachet sang suspected shabu. Nakuha man diri kay Saho Action Fred ang 2 man ka elongated plastic sachet sang suspected shabu, kag subong man ang ila sining ang drug paraphernalia. So, Action Fred, no, amo di ang balita sang nga nakuha sang patrol
sa aton pinalangga nga mga tagpalamati indigin magkalipat nga ang Dr. Alfred's Green Coffee certified with mangosteen, santones, kag stevia. Makabulig agud ma-prevent ang colon cancer kag ginapagawa pa ang higgo sa lawas agud malikaw kita sa balatian. Sa Dr. Alfred's Green Coffee, may kape ka na, healthy ka pa. Be fit, be smart, be healthy. Take Dr. Alfred's Green Coffee. Rekta sa patrol, ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:56. Mabalik kami pagkatapos ini. Live. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Edmundo de la Fuente. Pagdayon Action Radio, Bacolod saludo. Gimpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year Art Tayhupoy, Reporter of the Year Brian Morden, News Presenter of the Year Boy Duran, Special Awards for Administrative Nani Kirao, Best Radio Drama ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM Aksyon Balita Banat Bulig ni Aksyon Rex Canton, kag Best Entertainment Program for AM This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga kaaksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ginagamit ang mga aksyon ni mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga aksyon. Aksyon Radio!
Action Radio Philippine Standard Time, las 6:01. Standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Eden Aboso, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila, Rock